New Year ng Jewish New Year. Ipakita ko lang yung setting nila. Ayan o. Yung single sitting. Single. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Ganun karami. Sima. אמרנו שאני אעמוד בפינה, עכשיו אני יושבת בפינה. הנה, יש פה עוד. Look, this is chocolate. B. Tapos ito yung kanilang bread. Rimonim. Pomegranate. Symbolizing a prosperous new year. איזה כיפה של מושון יש לי? Yung wishes card. So, mag-write ka ng New Year's wish or New Year's wishes mo. באהבה את יום הזיכרון הזה, יום תרועה מקרא קודש לכם ליציאת מצרים. אם בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, וברך האמת וקיים לעד. Giant fan. Walang laki. Kaya matangkad pa sa akin yung giant outdoor fan.